Village Action Meeting, Gram Sabha meeting em dunggi bena ngolu chairman, delok village secretary, Tebo dolu lok adum hina, abu abing, delok angong ajon kídar. Hi ngoluke water supply ingko kídar em ngolu takame kendung. 1954 first 5 years plan delok ilangala. Aminem angu angu 5 years plan em mendung. Kera delo nolu abu yana kídare kendung technology mission em komluto ngolu PHE kam. Swajan Dharam komluto, ARP, NRDWP, iname, supakke, ngoluke any scheme, 2020 holokke ilangala 2024 lokke, any scheme ko ngolu PHE dekap je, deme JJM, ingkolok head lok ngolu funding ni. Jal Jeevan Mission. Iyem Jal Jeevan Mission halo. Hi holoke motto mission e Har Ghar Nal Se Jal. Him moko ngolu dolu lo lubo idun. Ekum ekum lo asi papa la idung. Hoi noluke town kese idung. Idokom panchayat arong em tu ngolu tu dolung ko idung em panchayat aro dem ngolu apa lagi. Itu ngok kanam mote. Dekti ako discussion ipanam kaman. Idola. Holo ngolu luperu namde. Supak ngolu BWSA ke form tung. Main role em buluk duty e kapane de dem ngolu lugidung. Delokke supak dolu lo any scheme ko idoko lembi dam scheme am iyem ngolu department e age age action plan em bonai gela dolung ami e ken mang department level lok ngolu problem em kabom dola JE side lok report kídaram bieku. Dekena je colony lo, dekena habitation no, asie problem dung. Dem asi ko water supply scheme ko bimila aidong. Dekelo ngolu atiam selito. Iyem hupakke JJM guidelines ngolum kitab ko bitung. Holong mote iyem hupakke. Nolu hi Tebo dolunge ingkona problem ko dekadun. Scheme em nolu village level holokke bonai hiye. Dem village action plan nudung. Holokke action plan em nolu bonai ye. Ingkon ati god ikandon. Gram Sabha meeting ila, dulsum higa ila, nolu bonai hiye. Dem bonai nongam ngolum submit yeku. Deme ngolu compile la, dolu dolu kam compile la iga ila. District action plan bonai ye, delok head DCB ye, delok forwarding ilangala, state action plan ye, delok national action plan ye. System e hupak depak ye. Holo, kera delokom him ati him movement amito, aru detina jaga ngolu je kolokom BWSA em form to, idokom de ati de dipang na kisa ikai. Village Water and Sanitary Committee bonai langkam lula, ingkuama account kuli langkam lula account em te kulito. Irongam government e te maintenance poisa biye bluge la bikumang. Dem aru hupak revive langkukam, lekoda revive langkukam lula, ngolu hupak jaga jaga takam lo revive bintungku. Iyem kerang kenem metoka hupak ngolu government e operation and maintenance lega biyem midola ngolu him ati him hupak ge gearap dungku. Iyem holo main role BWSA ageri pelagi. BWSA ageri pelagi em nuem. Buga power and function em. Kera delo ingko lokom guideline lokom dito aru delo ke luboye. Scheme am bonaila implementation irongam ngolu source lokke ilangala up to WTP treatment plant nokke department e kai. WTP lokke ilangala distribution network lope BWSC e kai. Asa iyem BWSC e kai em luyem, BWSC e ingko lokla iyem. Ami ko tu dorkari e, murkong ko tu dorkari e. Delona government lubinam pe strategy, operation and maintenance legape account kulinam delo direct paisa e aye. Delokke guidelines hisab mote scheme am ito, nolu hupa action plan bonaila scheme am ito. Irongam, heko bulu di connection line, dolung aralo water tariff BWSC e revenue utai hi. Revenue utai gela nem account no jamaye. Iyem deking socket ko aimana ko kadokom, union ko aimana ko kadokom, ma pipe ko duna ko kadokom deking agi dolung resiye. Dem irongam government paisa hi 1 toka ko idokom auditable dung. Holo lubitung. Ingkoye inspection iye delokke dem amount dem, revenue lanam dem auditable dung. Dem district lokke bulu third party monitoring team type e bonai gela BWSC am kom audit iye. Revenue latung dem kolo di use tun. Deka takamam iye. Hime delokke BWSC akon ipename dolu lo, ditak lo, nai nai ludokom four times ko gram sabha dugo pelagi. De nolu kol tu ngok kanam mote holo problem kamaye. Idokom ngolu heke dolung aralo lubonam hisab e. Dolu holo problem e ke gatina kadu. De problem de hol asiem. De tik asiem dolu lo lalu la ine kom. Edilo nok civic sense e. Ngolu apuyam. Edilo modi rimai de asi de puram tate ye. De hol dolu dolu lo de tina problem am bulum public kidaram lumai kom problem e kalendu. De problem de hol tap system. Hupak ekum ekum lo tap connection idon. Idung idokom. Gikan halokom tu tap am ikirutung. Idola ami ke tap am iyala medutu. Iyem. Asi ana hime. Management himo ko problem e. Deken ati nolu kalokom town ara idokom ai alaye. Delona hi nolu gram sabha meeting ditak lo lepti ko dulang kamna mikom. Delo ati delo aye kapelila. Ayo kone tap am iyatung. Among at palok ke biang downside be kulim areng ke pangkumang. Dekelo dolung lumen momen boje ko kadung. Dem ngolu tatpadung. Deka ati dem. Kapadi ikandon. Iyem dem meeting kida dem four times ko gram sabha meeting duye. Ingko na legang ko di duye dem aye. Deka na legang ame, deka na longa delo. Ngolu dusum ko duto. Delo dusum delo, dem ati dem, dem pa ito. Record kapalagi, register maintain palagi. De duty akone. Delokke duty akone ngolu scheme am supporting scheme properly lalik to. Iyem ngolume contractor kidaram bitung, suppose ageram itung, hupak ke somoy holo, dolu lo, bonnam dem department de gedan tetenge, hupak ke holok ke iyem, holok lubinam holok imilo. Holok ager ko idung imilo kom BWSC e, dem monitor hi pelagi. Quality control am kom bekasi pelagi e. Delokke hahi ager hi aikai. Chairman e adilo NOC bibai de ngolu bill pass mai. Dem ko bola bitu. Iyem hi completely ngok kanam mote BWSC ara lo kadung. Bulu government ke sabi age solai hi e. Delokke bik age re. Holok dolung duna ke lang department ke bi him bim licensing hi bik ke lokai. Any problem, scheme proposal lo idokom BWSC hi ingko e. Kai. Delokke supak noluk kalo tu ngo lumík lurík legangam ngok kanam mote lupenam dorkar maipe. Kengin idung, kain idung. Iname ngok lupe menam akone scheme proposal hi Kadu sir ngonyi nolukke hime proposal ko ikitung. Aru hi proposal hi ngonyi menga hitung. Hinying ko iladu ape? Multi village scheme. Ngolu telo balek telo ito balek ke success ke ter tu source ko idu hidung aidung. Pasta soita village ko idu. Itung de ingko ke approve ke. Iya him ko ngonyi hikito. Iname ngonyi medung. Elo ilik lain tebo lo ilik lain kolo la source pai. Source hime deme ngonyi luki luki la iname. Hime te bodak bedate asi ukadung ai. Nolu teme permission kolai di ai. Telok imilo ngotem ai yang mudu. Karon hi sirki holo lo quantity kamang. Hime hupak kem ai papumang. Main source ngok kanam mote tedem nolu permission lala melo. Ngolu gairu ilaye. Aru tem permission lala idokom giri pim ko blama melo ngolu cross mukumaye. Dem ati dem nolum ngo request dung mena ikito ai. Ilama mi upai kamang ai. Drilling lok lulang kom drilling kom anyong ko taklif dung. Surface source lok lami ai muidu te asi te ngok kanam mete elok ingko party ko use mane em kadung ai. Ma arik lo use dune. Te ingko gari arbin na ila iko asi. Ai, si, si. Te masi tem ngo muidu ngo lumi lo kape di don ai kokumi lo bim. Te ati jurisdiction no lula iyam bima kom ila don idokom. Mena nolu anyong ko deme action ko langkum ai dung delo ngolu mane proposal lokom anyong ko. Ngolu ga ingko kom. Processing em ko. Pass ke me bandun. Pass habo la iko, asi arbin na iko, culvert ko kala iko. Pass, dena, pass culvert ke. Te border ma, te aing ma. Aing. Akon nem na, te kedokom, te kedokom. Anyi ko tu te. Te yo te iron bridge ko katua da. Te aidung, anyi upa ya. Te bodak ke te, picnic doko, ai. Picnic doko. Te sibot. Sibot ko adu betul na kai. Mama, sibot de kede kai ai. Sibot de hina habung ke turning hala ila anyong ko hari ko kuba. वो भी अच्छा है। वो भी अच्छा है। 4 kilo हम दोनों। वो क्वांटिटी ज्यादा है। Teme ngong mina me dolu anyong ko ingko ko survey ko ikumi aidung. Kan delo agom loge, noluge, ingko loge, result loge, ngoni atiam ko ngoni ipien na. Ye ngoni edit ko tu, edit ko ikut tu nai. Deme increase la dung te, ingko ke balek ke te 6 crore ai. Imbu ke te area ko te dung. Ina me him lang bini bibo la, hinying ke holong ulum mane makitu na. Ye unnecessary mane ingko lang ko molok kamatu. Ilama mel tu ngolu dem ingko kupala ye. Iya me. Holok legangan tu ngok minam bote. Hi ngolu atung PHE and Water Supply Division Pasighat in coordination with Arunachal Pradesh Rural Livelihood Mission. Hi bulu hi department ingko ko hi nama ngolu PHED department lang hi department hi MOU ige la join ngolu village action plan hi me pendo bitu name. Iya me holok ingko ko Pasighat area ko tagu ama kadu. Bingom SMS ido America ni dung ilong enna me sare. In ilamo ko ngolu PHE tem adu. Hi department anyi ko na him ate ngolu ido itu. Dem iya me delok akone hi ngolu ga department holok nol takame kenyindu. Department no nolu scheme ko proposal ila idokom. Ipeko source am kera noluk side lo noluk clear maidu. Hi ati mane scheme am ila implement idolo agom lupenam kona mo advance ludung. Hakan ati am scheme ko proposal iye milo site selection, source selection. Hima ngoluk ke meling ma maidu. Him mane nolu clearly scheme ko selection iye milo source belok malik bem kom nolu lupo toka. Kolo di tengki ami kan dem kom nolu clear bi maidu. Hi ati ekdam jamela lo du. Holo ngolu Dolu dolu lokom atuk kigadung. Department atakam nolu kengin. Holomok atuk kigadung. Lungang atula. Karon amo malik bem ngo department e luru khimula bitu jarsudung. Ati ko mudung. Iyam dukan lian ko maidung. Iyam hakan ati am kom. Nolu holo proposal ko idokom. Ngo nolum rubidung. Dem ati kida dem. Holo omemem ko holo. Jega idokom bum luru khipa lagi ai. Mane deka ati am ila scheme proposal am ingkon. Delok akone. Scheme holo ga ngo ga kaname. Main akone dolu lo ngo lubodung. Itu ngok miname tut aye. Main e asie piram dung, scheme lalik to. Asie ai kai, irongam, dela ekta problem bottel nakadu. De problem de hol, grey water management. Hitu ngolum lutung, gar gar, takam every house lo FSTC, functional household tap connection ikai, somjo ikai. Irongam delokom ngolu problem in mang, de problem de hol, asi available angkai. De asi de color green. Dema de main problem e. Ekum ekum lo, tebam kuliye, kitchen noge, bathroom lo asi tok pune. Akon ekum lo, akon ligdung. Iyam, dem grey water, dem nolu akon ngo mina me ditoka. Township area. Idu tu. Grey water management hi, botteru nangok, kanam mote akon idung. Among asi dagi e. Tayum belum iye. Iyam drainage system him kom holo bitung, clearly bitung. Delokke akone him nolum pon medam biye, BWSC ingko kedar holo kainye. Iyam je iyam discussion ibo hudola, nolu scheme ame proposal im aidung. Iyam hupaga ngok lupenam baga luin a. Delokke akone hi item akone social mapping, resource mapping, source mapping. Hi nolu ga jurisdiction am nolu map bonai pale. Prominent jaga kidaram, school ko kamilo dala school kadung, dera dalo kadung. Deka takamam ila. Mane emum kayame ka ingko do, de holo format lokom kadung, dem ipalagi. Asi ko laye, hitu nolu ka tu, lekon lian tu. Age particular jaga ko kadua milo, ngoluk source de, dem ko mapping ipi lagi. Idola de ngok holo applicable maipe, emum lupa bidu na. Iyam aidong, nolu hupaga nolu ga discussion maya, nolu ga takki penam. Ingko ko kamilo, nolu agomam tadgela, lupenam bagam luye. Ngok menam mote, hitu luin pa, topic am ngo luin a, delok noluk ingko toka, noluk feedback, delokke ngok bilanam ati kida ngo ingko. Thank you.